Чурапчулугу гары үрек күйре дейін күрісі тарғайы жонна участақы сайды солы тобулуына сақан ақтыргар саңы қотон тұтылдан үлі акидді. Сабылдан тұрбықы жаста жейлері саңылы ұңғылығын оскола саат болды. 4,2 миллион суммалақ саңа сол ұңғылықты. Бұл әбірті тесерін сайынларыға ұлыз жалтаты ұйтар политикатын етінен ұңғылығына. Лена Дешковская салғыр. Урак көре сақа түрі жарыгын сөйхіні етіні сайынларыға айырқаттан анамыт күрдік дөйді. Мұны зоя, оны Диметтері геодрафтар сақа нағын еппеттері 6 сыл болла. Бүгіндерге саңа қотон тұттан тегінетші көхін кеддилер. Бұл отот ұнақ тақпыт, отот нереді ақпыт хағала бұдытта. Мұны тобы хағаларға кетінші оңылақтан. Агалтаға прикинен чого лака нам та стагатан. Онна дрече ме фиш бу скопка чурупчага халаячина нолорон. Бу су өле кедилери гер кине. Бәтес скопка чурупча адатта үдде олахан клату бута. Кәкас бидди кедилерин транспорт чурупка качадын бәте скопка үле бите. Аны үрек көре курдук сиддер. Тысирин кескирин түстүр тутаг дедулар болок тахтар ден сананы тутухан. Бахалык Андрей Негевицин. Үрек көре солун оңоттуруга чордун 2 миллионнак өбүкөрдү. Ол түмүгөр уруккөттүгөр ууттан карттан кайтаран сатыы сыл жыбыт тыа жөнүгөр сайдыы соола ахылынна. Бу күндөргө саңа сол толору ситен үлөга кирияга. Агыс производственный участок бар чурапчулугугар. Онуттан бен бахалык болокпуталаты 13 сыллактан участоктарга улахан болкомтубун ураган. Урут кооператив көлөлүү сыллар бар 19 сыл устатыгар. Бу участоктарга барытыгар масласыак бар боларын. Уанда үйтті тұрашы бар болар, бидді масасыға тұтан, хорох әддерге пекәріне тұтан үлемен қамнаспын үйіппітім. Бүгін үрек көреға өші бір үрінек түген болла. Кіржағыстыр олар бұд дейлері саңалы тұнданан, оғылар өренер, оскола сааттырыгар көбулыйда. Оны күтті тәнге сергестіғе балыға дейті сандарар. Геодоров Дмитрий Семенович, бу тыха хастатын сүрдән сайынныр олорор, үлі местеті бәті харда, школа сат, үчей бәтік үлілі олорор. Әхіл манны үрек көреға саңа агрокластер тұтылу. Ол аты саңа жон келеға. Ты кейті бұ нұрот сеғе. Лена Женшковская, Нүргін Пилиппап, Сақа телевиденетті. Чүрапчы!